Sendizocela amaxolo ekwekweni xa betheni. Zaziweyimani zebum shorts ne-high heels ne-lipstick, if you see what I mean. Zazintombi zoo-DJ kusemamnandini esigcumgcumini, kulapho silahla khona umlenze. Ndibona lo mntana on the dance floor ushaya ivoso, wenza kube manzi phantsi. Yemabhebezi yayisusa indaba. Ndisondele kuye, ndomthengisa isikele amangasaziyo. Walahla, nam ndaluma khona uba yindaba kabaxa elahla umlenze. Ndiqomba themba mqalo uzobhaqa kaloku xa ungumjita, into ezinje zibambe enqindini. Ngondikrwecwelelwa isithi lena yinkazana yayo. Ndithe kuse kodini uvela phinde ingayi sebhaya bakho mntu wam. Ndogqiba ke ndancumela ecaleni, ndiva ngenqindi emveni kwendebe, ndaqomba ekuse isukile indawo. Ndithe lalo ndiyithathela amanyathelo, ndiyithathele ingqalelo, ndizibona sendiphantsi, sendikhonjwa kwamkhona ekade, sendicela amaxolo ekwekweni xa bethini. Yintoni elibindibeka apha kamdebs kwasegqini? Sendizocela amaxolo ekwekweni xa betheni. Zezinye iimani zebum shorts ne-high heels ne-lipstick, if you see what I mean. Zezintombi zoo-DJ. Ndivakele ndisithi kule ntwana khenze ngenceba torho bhuti. Oh, yintoni torho kakade? Mna nalo mntwana nakho ndisidibanisayo, besenzophela sonwabe ke. Uthwala ekhaya xa kuzisomphanga, eso sisimanga kaloku ekhaya ndingunyana wentanda. Le ntwana ivakele isithi balekanja ungajongi ingawo. Ndenze njalo ngokuyalelwa yikwekwe. Thena ukufika ekhaya ndazibuza intoni elindibeka kamdebs kwasekuqaleni. Sendizocela amaxolo ekwekweni xa betheni. Zaziwe iimani zebum shorts ne-high heels ne-lipstick, if you see what I mean. Zazintombi zoo-DJ. Molweni Phosha.